Okey, kita boleh pulaukan dia berapa hari? 3 hari. Suami boleh ingat ini dalam undang-undang di Singapura pun ada undang-undang kekeluargaan ini. Boleh dipulaukan 3 hari. Pulau tu ada dua cara. Satu, pulaukan dari bilik tidur atau pulaukan dari katil tidur. Boleh. Katil maksudnya begini, isteri dia duduk atas katil. Isteri bila dia duduk atas katil, dia tunggu kita masuk tidurlah. Dia dah duduk atas katil dengan pakaian macam-macam lah, tazen ke apa, wallahu alam. Ini bukan kuning, ini gambaran saja lah. Ilallah, nanti ada yang report lagi. Dia dah pakai pakaian yang sesuai lah. Suaminya bila sampai, dia tengok isterinya di atas, dia tak tidur di atas katil. Piup, terus dia terjun tidur atas lantai. Kemudian isteri tanya, oi, tidur atas lah. Kita pun jawab, nusyuz. Jawab. 3 malam berturut-turut kita tidur di atas katil, di atas lantai. Boleh. Ataupun sebaliknya pun boleh. Suami nongkrong saja di atas katil, nanti isteri sampai bikin roadblock. Dia mau naik, harimau mau naik ni tadi, kita buat, oh, no entry. Dan apa tak boleh naik? Nusyuz. Syuh, tidur bawah. Syuh. Saya sudah taruh toto bawah. Dia pun tidur bawah lah. Tapi kata ulama dengan syarat, suami kalau nak halau isteri daripada katilnya boleh, dengan syarat itu katil punya, dia yang punya. Kalau katil tu isteri punya, tak boleh. Nanti hijau muka, kena sindir lagi teruk. Kita duduk nongkrong gitu, datang isteri. Oh, nusyus, syuh, tidur bawah 3 hari. Isteri pun jenis something juga. Excuse me. Ini katil saya. Saya yang beli. You tu tidur bawah. Ya ke? Alamak. Hijau muka, malu. Jangan. Kalau tak boleh juga, itu step yang kedua, pulau. Yang pertama nasihatkan, yang kedua pulau. Yang ketiga kalau tak boleh, barulah darban ghairu mubarih. Dipukul juga. Artinya pukul memukul ini ada kaedah di dalam ajaran Islam. Tapi pukul yang tidak menyeksa dan menyakitkan atau tidak melukakan. Sebab kalau kita pukul isteri sehingga memberi kesan, itu ada tindakan undang-undang. Jangankan dalam kita punya civil law, penal code, kes-kes jenayah, dalam hukum syariah pun tak boleh. Katalah puan-puan nanti ditumbuk oleh suami, boom, dia tumbuk, labam sini. Bawa ke pejabat agama, ditanya, kenapa you tumbuk? Oh, Nabi bilang boleh tumbuk. Itu tak betul punya Nabi kau ikut. Nabi suruh pukul yang tidak ada tanda. Kalau pukul yang ada tanda, itu sudah masuk darar. Darar boleh disabitkan dengan kesalahan jenayah syariah. Bahkan dalam penal code boleh masuk ke dalam tahan lokap. Sebab perempuan dia ada akta keganasan rumah tangga dan pelindungan wanita dan kanak-kanak. Hati-hati. Pukul itu mesti mau pandai-pandai sajalah, sikit saja. Saya kira orang perempuan tak perlu dipukul-pukul lah. Itu yang penting. Isteri kita bukannya macam nak main badminton, belum main dilurut-lurut shuttlecocknya itu. Dah main disemesnya kuat-kuat hati. Backhand lagi dihantamnya. Isteri kita bukan macam bola sepak, belum dapat dikejar-kejar, dah dapat ditendang sekuat-kuat hati. Jangan. Buat isteri kita ni macam main rugby. Belum dapat dikejar, dah dapat dipeluk. Ya. Walau nak direbut oleh orang, takkan dibagi lagi. Walau ditindih 10 orang, dilepaskan tidak sekali-kali. Kerana isteri kita ibarat jari, lukanya sembuh sendiri, hilangnya takkan ada ganti. Ya, susah mau cari ganti. Baik, itu bab isteri. Saya kira tak tekankan sangatlah bab isteri. Kalau untuk anak-anak, itu memang ada tuntutan untuk kita mendisiplinkan. Seperti kata Sayyidina Ali, anak ini la'ibahum sab'an wa addibahum sab'an wa sahibuhum sab'an. Anak ini 7 tahun pertama itu main-mainlah dengan mereka, bergurau. Anak baru lahir itu boleh bermain. Yang kecil-kecil main, bergurau. Kalau datuk sama nenek jadi host, boleh, tak ada masalah. Dia duduk atas, kita jadi host. Tak ada masalah. Orang pun tengok, imam, awak jadi host pula dah. Nabi pun jadi host untuk cucu-cucunya. Pernah Nabi sekali bawa Hasan Husin, dia jadi kuda. Kedep. Cucu duduk atas ketawa. Ha. Masuk Abu Bakar. Ya Rasulullah, jadi kuda pula sekarang. Apa cerita jadi kuda? Kata Nabi, ini bukan sebarang punya kuda. Ini kuda number 1. Dia punya rider number 1. Nabi sebut. Wah. Jadi kepada tuan-tuan, jadilah host. No problem. Jadi joki, jadi host. Dengan cucu sama dengan anak-anak kita. Boleh.
Yang kedua, wa'adibahum sab'an, disiplinkan. Di sini letaknya kuasa rotan. Masalah sekarang ini ada orang yang tidak setuju dengan kaedah merotan disebabkan rotan ini agak zalim. Kononnya di barat masyarakat yang tamadun itu tak benar rotan anak. Jawapannya tidak betul. Dalam sistem tradisi keluarga Inggris ataupun orang Eropah, mereka pun rotan anak. Cuma kebelakangan ini saja sudah ada desakan daripada NGO, pejuang-pejuang undang-undang kebebasan hak asasi manusia yang baru berjuang. Dulu pun Mat Saleh rotan juga. Sebab itu terkenal kata-kata orang putih, dalam hal didik anak, you spare the rod, you spoil the child. Siapa yang simpan rotan, anaknya akan jadi rosak. Ada satu kajian jurnal pernah dibuat di Amerika Syarikat, khususnya di North Carolina. Di North Carolina, di sekolah-sekolah di utara Carolina, seminggu ada 328 kes rotan daripada guru kepada murid-muridnya. Ini bermakna setiap hari purata 65 kes satu hari, rotan pelajar. Dan di Amerika, dia rotan pelajar itu kes yang pelik-pelik. Contoh, kuku panjang, 2 rotan. Kalau peluk-peluk dengan budak perempuan, 4 rotan. Rotan juga. Tapi agaknya yang kena rotan tu bila dah besar jadi lawyer, dia lawan balik undang-undang itu yang jadi perjuangan untuk menghapuskan rotan. Dari segi prinsipnya, tidak ada bangsa di dunia yang tak setuju dengan bagusnya rotan ini. Tapi beza dengan Islam, kita tak rotan suka-suka hati. Kita bukannya rotan anak kerana PSLE dia tak dapat 5A, bukan. Kita rotan anak dalam agama hanya kerana dia tak semayang saja. Selain daripada itu, psikologi. Sebab itu yang ketiga kata Sayyidina Ali, sahibhum sab'an, berkawanlah dengan anakmu 7 tahun yang ketiga. Rotan itu hanya dalam bab ibadah. Dia malas solat, rotankan. Kita tak boleh nafilah tuan-tuan. Sehebat mana pun tuan-tuan nak psikologi dengan anak-anak, motivasi anak-anak. Psikologi penting, tapi ada masa rotan logi pun ada guna-guna jugalah. Rotan logi, cubit logi, tampar logi, itu kena ada juga. Psikologi, yes, kita perlukan. Sebab zaman sekarang, anak-anak kita ni zaman moden. Ini zaman anak-anak kita banyak sedang melalui the process of shaitanization, you know. Proses setanisasi. Seperti yang Ahmad Dari sebut tadi, anak-anak kita ramai yang cerdik tapi biadab. Orang biadab ini rotanlah jawapan dia untuk nak memudahkan mereka. Dia orang tak respect kadang-kadang. Kita cakap dia tak nak. Dulu mak bapak kita dia tak rotan, tapi saking dia taruh rotan di dinding, anak-anak jadi baik. Kalau ayah kita zaman-zaman dulu di kampung, tuan-tuan yang main bola sampai maghrib, kalau balik ayah dah siap pergi surau, pergi masjid, kita baru sampai main bola. Itu kalau ayah kita batuk aja semua anak terjun masuk bilik air. Tak payah rotan. semua terjun. Mandi semua. Apa sebab? Ayah zaman dulu tak rotan, tapi kegerunan itu ada. Anak sekarang kita batuk sampai brokoli, bronkotis pun belum tentu lagi dia mandi. Dia buat bodoh, dia tukar channel, tengok itu, tengok macam-macam lah. Anak-anak sekarang. Tuan-tuan lagi mau psikologi rotan logi sajalah sekali-sekala. Bagi dia takut sikit. Main iPad, umur 5-6 tahun. Celik mata iPad, mata dah juling dah mata dia tu begini. Tangan pun dah tak boleh pegang pen lagi. Sekarang masalah, zaman iPad, tanya preschool punya cikgu, budak-budak yang masuk preschool sekarang dah tak boleh pegang pensil lagi. Kita suruh color, semua pegang jatuh. Sebab tangan dia dah ini macam. Bayang handphone Samsung apa tu yang kecil tu, besar itu pun dia boleh drag lagi. Tangan dia punyalah dah macam ni. Kalau iPad tu tak apa besar. Yang kecil-kecil. Mata dah juling je mata. Apa macam mau suruh dia berhenti? Rotan ajalah. Tapi bukanlah kita menggalakkan rotan, sebab saya kira kita dalam rumpun Nusantara ini ada pertengahan. Kita tak terlalu membiarkan dan tak terlalu merotankan. Khusus bagi orang Melayu, nenek moyang kita zaman dulu ada mengajarkan. Katanya tiap-tiap beranak itu
Lelaki ada, perempuan pun ada. Kok yang lelaki dibedak-bedakkan, yang perempuan disikat-sikatkan. Tiap-tiap kita melayan anak, pagi melepaskan, petang mengandangkan. Dapat baik, sampaikan baik. Dapat buruk, sampaikan buruk. Bila anak tidak dilatih, jika besar bapaknya akan letih. Dengan anak janganlah alpa, supaya malang tidak menimpa. Dengan anak jangan berlebihan suka, kerana itu tanda berhampiran dengan duka. Sayang anak, tangan-tangankan. Sayang isteri, jangan tinggal belikan handbag. Itu tak betul. Sayangkan isteri, belikan handbag. LV, ya. Nak pergi Paris jauh, personal shopper saja sekarang. Kirim tolak VAT, sekalilah boleh beli. Dalam 5-6 ribu dapat satu handbag. Oh, nanti seminggu diurut kita hari-hari. Baru ada sudah urut, belum dapat lagi. Jangan tinggalkan isteri, belikan handbag. Oh, luar biasa sebisnya nanti kepada rumah tangga kita. Ingat pesanan orang Cina ya, kalau mak happy, rumah happy. Itu kena ingat. Kalau mak happy, satu family happy. Tapi kalau mak tak happy, dengan bapak-bapak pun tak ada mood nanti. Pergi dapur tak ada apa. Semua tak. Dia mudi, satu rumah mudi. Mak ni dia kepala rumah. Jadi kalau kasih dia handbag, sebulan dia happy. Kita pun happy. Tuan-tuan nak keluar hari-hari, teh tarik pun no problem. Pergilah bang, dah dapat handbag. Dia tidur pun peluk handbag nanti. Baik, orang tua-tua pesan, sayang anak, tangan-tangankan. Apa arti tangan-tangankan? Tangan-tangankan itu bukan artinya pukul, aku tangankan kau. No, tangan ini banyak kegunaan. Tangan ini simbol untuk apa? Simbol untuk memeluk. Maka anak pun dipeluk-pelukkan. Simbol untuk merangkul. Kalau dia terjatuh, kita rangkulkan dia. Itu simbol tangan. Artinya bukan orang Melayu tak mengajar anak ni asal salah, piang, berpusing-pusing. Tuan-tuan jangan. Kawan-kawan kita daripada bangsa-bangsa lain, memang mereka agak dengan anak takut kita tengok. Kadang dia pukul anak kat supermarket, berpusing-pusing anak tu. Pusing anak ni. Kita tengok, aduh kesian. Dia orang memang garang. Sebab dia nak disiplinkan. Kita tak, kita ada sikit kelembutan. Buat tuan-tuan nanti kalau garang sangat, dah tua esok, tuan-tuan duduk old folk home nanti susah. Jangan. Kita dengan anak jangan samsing sangat. Sebab kita makin tua, dia makin sihat. Jangan, tak boleh. Jadi pesanan saya, anak ini sederhana sajalah. Kalau dia buat salah, ada hukuman. Tapi tak mesti rotan. Kalau dia berjaya, rewardkan. Kasih dia hadiah. Jalan pergi Legoland ke, kita pergi Melaka ke. Bagi dia seronok. Isteri pun begitu. Salah, mesti ada hukuman. Kalau bagus, macam mana rumah masak bagus, apa jaga suami urut hari-hari, wah handbag kita kasih. Hujung tahun bonus handbag aku kasih. Itu saya kira budaya yang sangat baik. Nak pukul anak boleh, tapi zaman sekarang saya kira agak susah sikit lah. Saya tutup cerita pengusi ya, ada satu cerita saya tutup. Zaman sekarang kalau kita nak garang dengan anak boleh, tapi risiko tinggi. Zaman kita dulu mak bapak buat garang, okey, sebab zaman kita zaman tak banyak cabaran. Zaman dulu masa kita duduk kampung-kampung, kalau mak pukul, ayah pukul, paling jauh kita lari pun rumah nenek. Rumah nenek pun depan blok itu je, rumah nenek kita bukan jauh pun. Kalau zaman kampung 60-an, panjat pokok aja. Pukul ayah pukul, panjat pokok. Merajuk tak nak turun sampai maghrib. Itu sajalah. Zaman sekarang tak boleh. Ini zaman Facebook. Kita pukul dia, sedar-sedar dia dah lari pergi Pontianak, dia pergi mana-mana. Kita yang penat. Nanti tuan-tuan, sebab zaman sekarang anak-anak ni bukan dia run from, dia run to. Itu yang kita jadi susah. Kalau run from itu senang. Panggil ustaz yang pandai ruqyah, tiup-tiup baju balik dia. Ini run to, itu yang masalah. Ada satu cerita, satu orang bapa, dia ni dia nak buat sistem zaman dulu 60-an 70-an. Dia kata dengan anak aku tak kasih can. Anak aku tak kasih can. Aku pandang ya anak aku takut dah. Kata ini tahun 2015, kau boleh buat macam tu? Boleh, tak ada masalah. Dia kata aku punya anak no problem. Kan budak kalau ada problem dia, antara problem budak, samalah anak kita pun sama.
Budak-budak kalau pergi supermarket, pergi pay price mana-mana kan, kita tolak troli. Dia pun ngambil makanan tu, dia ingat kita chop duit agaknya. Bukan murah-murah, kelok komplit yang besar. Ambil fresh milk lah, dia ingat kita chop duit agak. Tapi dia kata, aku punya anak no problem. Dia baru nak ambil saja Kinder Bueno tu, aku pandang saja dia taruh balik. Anak dia dalam 6 tahun, bagus. Dia tarbiyah. Anak dia kata kalau pergi rumah orang, kan anak kita pun sama ada satu perangai. Budak kalau pergi rumah orang, masa itulah dia tunjuk macam dia kebulu tak makan 3 hari. Kadang kerepek pisang dia makan macam makan nasi. Kita jadi malu lah. Macam tuan rumah tengok, dia ni tak kasih makan anak dia agaknya. Lapar benar makan. Padahal baru makan nasi kerepek je. Jadi kata anak aku no problem. Dia baru nak ambil, aku pandang dia taruh balik. Jadi dia bawa pergi masjid semayang. Kita dah pesan budak-budak belakang, jangan duduk depan. Dia degil, dia taruh anak dia depan. Dia takut anak dia main belakang, dia taruh depan. Jadi masa semayang, anak umur 6 tahun, semayang Allahu Akbar, semayang zuhur. Imam rukuk, Allahu Akbar. Kemudian imam pun i'tidal. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Semasa imam i'tidal bangkit dari rukuk, kain sarung imam dia tersedut dalam. Syup gitu. Ini bukan ayat kuning ni macam dia tak pakai boxer. Jadi dia punya seluar tu termasuk syup, tersedut dekat celah punggung dia. Piup gitu. Imam baru balik umrah. Dia duduk buat umrah, memang tak pakai seluar dalam. Jadi kan tak boleh kan ihram orang laki-laki. Jadi dah 10 hari duduk sana, dia dah biasa. Jadi balik Singapura dia tak pakai lagi lah. Baru-baru balik. Jadi bila dia masalah bila tak pakai rokok, kalau i'tidal piup. Jadi anak yang umur 6 tahun ni bila tengok kain masuk dalam, wow, ini jarang aku tengok ni. Dia pun tolong betulkan. Dia tarik budak. Si ayah ni marah. Dia pandang anak dia, jangan buat bentuk lah depan. Nak cakap tak boleh kan. Dia pandang. Anak dia takut, masuk balik kain imam. Imam tu. Jadi moral of the story, sederhanalah. Ya, boleh tapi bersederhanalah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, begitulah apa yang disampaikan lah. Caranya ialah apa yang kita boleh ambil iktibar, yang ini kalau ada pukul tu ada tetapi tidak mencederakan. Tapi kalau ada yang mencederakan, report polis. Jumpa report polis, jumpa kepada masjid kalaulah kiranya ada mungkin, ataupun kita tahu kenalan-kenalan kita yang ada masalah sedemikian rupa, bantu dia dengan buat laporan-laporan yang tertentu. Dan apa yang kita dapat dengar tadi antaranya ialah yang saya boleh simpulkan sikit, 7 tahun yang pertama kita timang-timangkan, 7 tahun yang kedua kita ajar-ajarkan, 7 tahun yang ketiga kita teman-temankan, nanti 7 tahun yang seterusnya kita lepas-lepaskan. Lepas tu antaranya yang lain pula, anak-anak sekarang ni banyak yang biadab. Contohnya, tapi kalau boleh kita jadikan mereka ini biadab. Maknanya dengan adab. Bahasa Arab biadab maknanya dengan adab. Jangan jadi biadab. Itu bahasa Melayu. Tapi biar jadikan mereka biadab dengan cara yang sederhana, dengan cara yang penuh kasih sayang. Macam tadi katakan, sayangkan anak, tangan-tangankan. Yang ini kasih sayang, physical connection mesti ada dengan anak kita. Okey, jadi begitulah apa yang disampaikan tadi. Dan Ustaz, orang rumah saya ada kat sini, jadi nampaknya ada request handbag agaknya lah tu. Jadi insya-Allah tak tahulah LV ke Coach ke. Tapi tengoklah macam mana. Okey, jadi Ustaz, saya berpindah pada soalan yang seterusnya, Ustaz Ahmad Dahari. Jadi Ustaz, bagaimana pula tadi diceritakan dengan anak ada sedikit sentuhan sedikit daripada sudut tarbiyah dengan isteri dan sebagainya, Ustaz. Jadi bagaimana Ustaz secara detail kalau kita dapat berkongsi sama tarbiyah yang berkesan untuk pasangan suami dan isteri mengikut apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah tarbiyah yang terbaik bagi seorang pasangan suami dan isteri? Dipersilakan Ustaz. Terima kasih. Alhamdulillah, kita masuk pusingan yang kedua, yakni ini adalah persoalan yang sering disoal di mana-mana forum, yakni bagaimana tarbiyah yang berkesan
untuk pasangan suami istri mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sekalian, kalau benar kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada yang susah, tak ada yang payah, semuanya mudah. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus ke permukaan bumi Allah ini adalah untuk membawa kemudahan demi kemudahan itu. Yuridu bilkumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Sememangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala membawa ajaran-ajaran yang mudah yang boleh dilaksanakan oleh seluruh peringkat manusia, hatta kanak-kanak sekalipun. Ajaran yang dibawa Rasulullah, anak-anak boleh mengikutinya. Nah, sekarang bagaimana untuk kita mentarbiyah yang berkesan mengikut acuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dan sememangnya tadi ayat yang saya baca awal-awal tadi, memang Rasulullah itulah manusia yang dijadikan role model dalam kehidupan kita sebagai umat untuk mencapai kejayaan. Yuhibbunahum kahubbillah walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah role model dalam kehidupan insan. Dan Nabi sendiri telah meletakkan garis pandu bagaimana cara untuk mentarbiyah berkesan. Nah, kata Nabi, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu, kata Rasulullah, ialah orang yang baik terhadap ahli keluarganya, dan aku, kata Rasulullah, adalah orang yang paling terbaik terhadap keluargaku. Nah, baik dalam arti kata, bukan baik hanya untuk kebaikan dunia tadi. Baik itu kita umat Islam mesti ada dua matlamat dia. Dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Sering kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, untuk kita nak menjadikan tarbiyah yang berkesan ni, rumah tangga itu hendaklah kita hiasi dengan iman dan takwa, di samping hiasan-hiasan yang lain. Inilah resepi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mentarbiyah keluarga. Sebagaimana yang kita lihat sendiri bahwa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak ada punya gedung, rumah gedung yang besar, apalagi istana. Nabi tak punya. Rumah Nabi kalau dibandingkan dengan rumah kita, jauh lebih baik rumah kita. Tetapi Nabi kita sering berkata, baiti jannati, rumahku syurgaku. Jadi dari sini kita paham bahwa untuk nak menjadikan rumah tangga kita itu bahagia, tidak semestinya bergantung kepada size rumah, cantik atau tak cantiknya rumah. Yang penting ialah kita sebagai penghuni rumah perlu mencantikkan diri kita, perlu menghiasi diri kita. Hiasannya apa? Iman dan takwa kepada Allah. Sebab sebaik-baik manusia itu, baik dirinya, baik rumah tangganya, baik keluarganya adalah atas dasar takwa Allah. Nah, adapun kita kadang-kadang lebih mengutamakan hiasan-hiasan dalam bentuk idhafiyah, kata orang Arab. Kita lebih mencantikkan rumah kita itu isi dalamannya, cantik kursi, mejanya, ya bagus. Tapi kita tidak mencantikkan diri kita dengan iman dan takwa. Akhirnya kursi yang cantik tadi, meja yang cantik tadi, dia tidak akan memberikan kesan apa-apa. Sebab dia adalah benda yang mati, benda yang tidak boleh mendatangkan apa-apa, terkecuali bagi jiwa-jiwa orang yang bertakwa. Nah, disinilah yang pertama, rumah tangga baginda tidak dihiasi dengan peralatan rumah yang mahal, melainkan sederhana, melainkan dihiasi dengan sinaran cahaya iman dan takwa. Dan kita pula, kita hiasi rumah kita dengan perabot-perabot yang mahal harganya, tapi pada masa yang sama kita membiarkan diri kita ni gersang, ya, tidak punya pupuk yang kuat, tidak punya pondasi yang kuat, yakni keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi tadi menyebutkan
Sebaik-baik kalian ialah orang yang baik terhadap keluarganya, dan Nabi orang yang paling terbaik terhadap keluarganya. Yang kedua, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu mengambil berat tentang kepentingan rumah tangga. Dan juga baginda sallallahu alaihi wasallam selalu memperhatikan keluarga. Sebagai contoh ya, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam sejarahnya, beliau menjahit kainnya yang koyak, menampal sepatu yang koyak. Ini maknanya apa? Ini artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam prihatin dengan kerja-kerja rumah. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengambil berat tentang apa juga keluhan, apa juga rintihan daripada istri. Sebab kata Rasulullah, masalah rumah tangga memang yang tahu adalah istri. Oleh karena itu, jika ada aduan-aduan istri kepada suami masalah rumah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cepat ambil berat. Tidak ditangguh-tangguh. Kita kadang-kadang sebagai suami bukan ambil berat, merasa berat. Mengadu aja, minta itulah, minta inilah. Padahal yang diminta istri itu kadang-kadang hal yang penting. Aduan-aduan istri itu adalah benda yang penting, tapi kita merasa tidak penting. Sebab apa? Tidak ambil berat. Jadi kunci rahasianya keberhasilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangga tadi ada dua saja. Nah, ini kalau kita pegang, kita jadikan panduan dalam rumah tangga kita, insyaallah rumah tangga kita akan menjadi rumah tangga sakinah mawaddah. Yang pertama apa dia? Dekatkan diri kepada Allah. Bercinta dengan Allah. Sebab tuan-tuan, kita manusia ini ada sifat bosan. Ya, ada sifat bosan. Kadang-kadang dah lama bersuami istri itu kita bosan. Jadi bagaimana untuk menghilangkan kebosanan? Ini adalah kuncinya, bercinta dengan Allah. Sebab manakala kita dah bercinta dengan Allah, Allah cinta kita, yang menjadikan lain-lain juga cinta. Apa kata Rasulullah? Kalau kita dicintai Allah, semut itu pun cinta kita. Sebaliknya kalau kita dibenci oleh Allah, usahakan manusia, semut itu juga bencikan kita. Begitulah pentingnya kita bercinta dengan Allah. Barulah kita dapat menanamkan cinta yang sejati terhadap ahli keluarga, khususnya juga terhadap istri kita. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu melahirkan rasa kasih dan sayang. Contoh, Nabi kita jarang minum menggunakan gelas sendiri. Dan kalau dihidangkan air depan Rasulullah, Rasulullah jarang minum dahulu sebelum istri yang menghidangkan itu suruh minum. Terbalik kan? Istri yang menghidangkan disuruh Rasulullah minum dulu. Kenapa? Sebab istri mau minum di bekas minuman istri. Pak Haji boleh buat itu macam? Nah itulah, ini bab minum saja kita tak boleh ikut Rasulullah. Macam mana kita nak katakan mengikut Rasulullah? Ini satu section pun kadang-kadang kita tak boleh ikut. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari muda sampai ke tua tidak pernah memanggil istri itu dengan panggilan yang berubah sejak dari muda sampai tua. Bagaimana Rasulullah memanggil Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, tetap panggil ya Humaira dari muda sampai ke tua. Kita dulu muda panggil sayang, dah tua panggil nenek. Bukan cucu panggil nenek, kita pula suami panggil nenek. Nenek sini dulu. Menjadi nenek dia pula. Nampak? Di sinilah kita tadi, rumah tangga kita makin ke hujung makin luntur, makin ke hujung makin luntur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makin tua makin segar, makin mekar. Dan sepatutnya demikian tuan-tuan. Kalau kita tengok pokok kelapa itu, makin tua dia makin bersantan, betul enggak? Makin tua makin bersantan kalau buah kelapa itu. Bukan makin tua makin busuk dia. Kita pula makin tua makin busuk. Tapi kita sendiri pun kadang-kadang ada hal-hal yang kurang kita ambil berat. Tidak hanya suami kadang-kadang tidak ambil berat, istri pun kadang-kadang tak mau ambil berat juga dengan diri dia sendiri. Mandi dia kadang-kadang malas, cuci gigi dia tidak. Itu ada suami bilang,
istri aku tuh pemalas. Dia cerita dengan kawan. Bayangkan suami dia ceritakan keburukan istrinya kepada kawan. Ini kadang-kadang kawan-kawan duduk kedai kopi, aku boring lah bro. Kenapa? Boring di rumah. Kenapa engkau boring di rumah? Aku punya istri itu pengotor lah. Aku tengok kata kawannya, istri engkau bersih-bersih. Itu aku yang bersihkan. Engkau tahu tak gigi dia? Gigi dia tuh kata suami aku bersihkan tau. Kata kawannya, macam mana pula kamu boleh bersihkan giginya? Itu gigi dia, itu aspal. Tahu aspal? Asli tapi palsu. Jarang dicuci gigi tuh. Jadi malam-malam kata suaminya dia tidur, aku cabut gigi itu. Kemudian aku bersihkan, aku pasang balik. Begitu kadang-kadang, karena sifat kita nih, ala ustaz dah tua nak buat apa? Ini satu konsep yang salah. Kita semakin tua, hendaklah semakin berhias. Kalau tadi waktu muda tak berhias tak apa, memang muda. Macam orang Elan Sempo lah.